policy rwlaha. Hingke oro jaga tak norokni school, school hingke kaisa no. Norok belai mane tamo sanai khatungjaknai kok hwnmani hai. Poisa school no ang roya kho, norok no first jersey Muitlung school no no rwo. Hingke oro jaga chini oro phai sok phaijak chini YTF ni president Naresh Jamatia bo tongo, chini oro ni VC ni joto tangnai rok, borok no chini VC no nai tongnai rok borok bo tongbaio. Hingke norok joto student, especially student rok no, thwngnai rok no ang sanani muchungo. Jekunu samung bai norok ni mane ulo career swnaima udo. Norok ulo torwi thangphro tak norok ni bwskango khela master tongo. Khela master bo bo norok bai baksa chwrai phro omo hai kheno sak tharwi thwngwi phaiwi ni tini master wngo. Hingke tak norok ni bwkhao bahai tong sai maya. Norok ni muchungmani bahai bo sai maya. Je ang ulo torwi baksa ba khela master wngni muchungnai, baksa ba soi soi phwrwngni master wngni muchungnai, ba force o thangni muchungnai, baksa ba chwng hai politics o phai hwn ta, borok hai politics o phaini muchungnai, kwbangma janja muchungmani tongo. Jekunu samungno khai phano bwkha rwui ma khainai do. Norok nogo tongphro kaham khe lekha ma porinai, lekha to compulsory. Ta select di hai si, norokni jora tabok selewani jora ya. Norokni jora wngkha, mane swrangwi poriwani jora, swrangwi khelano bo thwngmani jora. Norok thwngkha hinkhe si kaham khe norokni physically bo kaham tongnai, mentally bo kaham tongnai, tei parani bo sunam tongnai, school ni bo sunam tongnai, school bo kaham hwnjaknai. Ba Muitlung school ni football thwngnai rok belai kwrwng. Ni hwnjak hinkhe nini khela master tongnai bo belai khatungjaknai, chwng oro para tongnai bo belai khatungjaknai. Hinkhe nirok buini sai kwrwng kuk bahai khe wngmano. Omo ma chatiyoknai. Football thwngmani bagwi nirokni master tongo, lekha phwrwngnani bagwi nirokni master tongo. Je nirok siyano nirok swngdi. Nogo bo gana gini takhuk bukhuk nini okra chakra rokno nirok swngdi. Hingke chwng tabok tamo sinai nini ama baba nono bwswk kosto khe samung khaiwi nono school rohoro. Nono lekha pori di, nono football thwng di, nono khela dula khai di hinwi rohoi tongo. Nirok kintu uansuk di, borok bwswk nini ama baba bwswk kosto khai tongo. Hinkhe nirok bono uansugwi kaham khe lekha pori di, kaham khe nini football rok bo thwnglai di. Hinkhe ang aswk kok kwbang saya, nirokno omono sani muchungo, nirokni bobisot ni bagwi nirok kaham khe uansugwi lekha bo kaham khe pori di, khela dula bo haino kaham khe thwng di. Bui bai bo kaham hwnjaknai jat. Buino bo swng samani tong di, buini okra rokni kok bo na di nirok. Jaswk ni swng jotono hambai.